Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain ól, aijja diyán hóbor loiyaré aigiyí onorálla bóliyoré. Ekkán hóbor óilde, endila Bangladecór hókumotor torfóttu endila duwá Ruáingar kamandor uore ze hátiyar dóre fathír. Yar baade arekkán hóbor óilde, Mog bagi adde militerir afos mazé maramari donor zoriya becá-becí Ruáinga ókkol zane male baade gór duar sóra becá hára giyé de endila hóbor, ziín niki decór bútottu zana giyé. Te incállah añára sidá cúru goríyum. Aijja tarík óilde 5 tarík, 4 mac, 2024, aijja din óilde cúkkurbar. Te foóila cúrur hóbor ziyán asé, yían óilde añárar Arkanor eriya, buijjó né? Arkanor Busidongor mazé ziyán niki ekkán Ruama fara hoiyóre asé de asé. E yíanor hóbor mani soledde Epril mac yíanor 2 taríkor din endila Mog bagi loiyaré, militeri loiyaré maramari óiye de endila. Te ítara decór mazé lainoré haçi de félai de tálla bóliyoré hóbor tobor dite maincóttu muckil ói giyé goi becá-becí. Te ítara mani aziya di faijjé de hísafe mani te onoráre aññí zanai deriya zeddúrot faiyí hóbor. Te ítara hóbor zanadde éçe foóila cúruttu mani bicí ocántir sáñte hotágan zanadde. Hóde Mog bagi loiyóre, hóde militeri loiyóre maramari gorér. Éçe mazé mazé nuksan ódde hóde añárar Ruáinga ókkolór. Foóila cúruttu ek lombóror mazé hóde añárar zan zargói. Dui lombóror mazé añárar mal samana zargói. Tin lombóror mazé hóde añárar endila mani ki nohó fara tara mani sái ói zargói sáf tarár maramari donor zoriya. Ar Mog bagir torfóttu ítara loiyóre mani maramari dibolla bóli Mog bagi loiyóre, militeri loiyóre añárar Ruáinga farar hóde ítara target gorí aiyóre hóde Mog bagiye thúc-thac lari diye. Baade uottú aiyóre hóde militeri dhale en hoór. Toi zendila niki soledde Epril mac yíanor 2 taríkor din añárar Arkanor Busidongor dháke dháke eriya, buijjó né, ziyán niki Ruama fara hóde asé, yíanor mazé hóde ítara maramari diyé, zendila niki foóila cúruttu hóde ziyán niki Ruama fara asé de asé, yíanor dháke hóde militerir zibá niki betaliyon asé de asé, íkka pozícon loi baade Mog bagir torfóttu hóde endila hátiyar ógaira solaiyé. Toi solaiyé de yíanolla bóliyoré zibá niki militerir betaliyon ókkol asé de asé, ítarar torfóttu endila becá-becí bodda bodda hátiyar ókkol solonor zoriya ziyán niki Ruama fara asé de asé, yían hóde ek komota zoliyóre ek komota nisfá nabut ói giyé sáf. Baçír mazé hoitó sádde hoilé ek komota guñça ekkán fara sái ói giyé goi en hoór, buzí faijjó niya? Te étolla bóliyoré fara yíanor mazé zeggún niki manúic ókkol táke de asé, ítara becá-becí duk toklif fonor zoriya, ocántir zoriya, táki no faranor zoriya, fara yíanor dháke dháke oinno ziín niki ziran fara ókkol asé de asé, íinor mazé zaiyóre sáhara luwa goi foijjé. Yar baade ar éçe ziín niki farar manúic ókkol asé de asé, ítarattú hóde hána fina kessú nái, buijjó niya? Toi ar thiañ foicá nái, ham horósó nái, te endila mani besáhara ói giyé goi en hoiyóre zanaiyé. Sirif hóde yían no, hóde zendila niki soledde Marec mac yá, guzori giyé de Marecor eriya, buijjó né, Marecor 31 taríkor din ódode, ziyán niki añárar Arkanor ziyán Nakkaindong asé de asé, yíanor babote already aññí onoráre hóbor zanai de asé. Ziyánor mazé ódode Mog bagir torfóttu endila bodda bodda hátiyar ókkol solaiyóre, mani drone ókkol estemal goríyoré, fura ekkán Ruáingar fararé ódode ítara nuksan gorí félaiyé. Ziínor mazé niki hóde fañssúa sóa maincóre mari félaiyé ítara, ziínor mazé hodún gúri gúri masum baiccá ókkolóre Mog bagir torfóttu endila súri loiyóre golattú zorái diyóre endila mari félai de endila uddúa asé. Yar baade ódode fara yíanor manúic ódode endila mani ki nohó farar mazé táki no fariyóre honó zaga no tákonor zoriya endila mani ki nohó ódode ziyán niki atarafor Tammisong hoiyóre Ruáinga fara asé, yar baade ar ziyán niki Keppurdong hoiyóre asé de asé, íkka ódode nizoré nize hefazoti loibolla, sáhara loibolla bóliyoré zaga foijjé en hoiyóre zanar. Aró añára hóde becá-becí hóde ehón ocántir mazé, toklifor mazé así, hóde Mog bagi ókkolor torfóttu añárar farar mazé aiyóre pozícon ókkol loiyóre ekkáuri lari de, baade militerir torfóttu aiyóre dhále, ze faragánor mazé Mog bagir mani ki nohó kusáitta théng, kusáitta mani ki nohó sáiya fore, fara yían ek komota sáf nisfá nabut ói zargói. Ar ítara ki Arkan azad gorédde, ki Ruáingar fara azad gorédde Mog bagi, Ruáinga ókkole mani sual gorér. Toi báiyain ól, hoitó sailé eçé bicí lamba asé, toi aññí eddúror mazé céc gorí dir hóbor yían. Arekkán asé ódode Bangladecór endila duwá kamandor dóijje de Ruáingar. Toi ehón ocántir hotá óilde de ki hoilé báiyain ól, decór bútore dhoilla borilla zulum sitom bicí ór, ódode aijjó foijjonto noya Romzan Córifor mazé manúic ókkol ikkáttu ikká, ikkáttu ikká, ar kendila ói giyé goi, buijjó né, kulsára ói fán ói giyé goi. Toi yar baade decór bútottu maincé hóbor di no farer, ehón beci muckil ói giyói ítara, mani ki no hoó, ek sát lain tákile endilla bec bák ítara lainoré haçi diyóre Rohingyare zulum gorer, Mog bagile ek lomborot, dui lomboror mazé militariye Mog bagirir juab der, militariye Mog bagire ziín niki juab der de asé, íinor mazé Rohingya be nuksan ódde, jan, mal, dhoilla bodhoilla bekkún. Mog bagittú kessú noór, Mogottúno kessú noór. Tesara hóbor ziyán asé, yían hoibar age arekkán hóbor asé bái, enola Bangladecór kemp 17 hoódde, kemp 17 torfóttu endilla 14 háñitor tinnúa gurúp, ze tinnúa gurúfor mazé, uggúa gurúfor mazé 17 zon, 17 zon, endilla tinnúa gurúp Bangladecór ziyán niki Teknafor Cáfoddiya hoódde, Cáfoddiyattú farai baade Mongdur ziyán niki Munnifara hoóde asé, yíanor mazé ehón asé endilla tinnúa gurúp. Toi zetará niki endilla éçe tinnúa gurúp íinoré zimmadari goríyoré mani logiyé de asé, íba óile óde bóle añárar Bormar Busidongor ziyán niki Sindongor Cílgañçar Hálikka hoódde asé, Miya Husenor fua íte, buijjó niya? Toi yían óilde endilla zetará niki sóiyi sóiyi sugé dikké de hoi fare de endilla maincé hóbor yían zanai de. Toi yá ítara Bormar mazé kiyó lagiyé ítara zani de eri, buzí faijjó niya? Toi kemp 17ttú tinnúa gurúp, ze tinnúa gurúp íinor mazé uggúa gurúfot 17 zon, 17 zon. Buijjó né ziya? Toi ítara ehón añárar Busidong, sorry, Mondur ziyán niki Munnifara hoódde asé, Munnifarar mazé ehón asé ítara. Yar baade tesara hóbor ziyán asé, yían óilde bái, enol Bangladecór ziyán niki Rohingya refugee camp asé de asé, Rohingya refugee camp mazé zibá niki ARA hoó, yáto Arakan Rohingya Army hoó, yáto Dahait Nobiyuson group hoó de zibá asé, Area Nobiyusinna group-or, endilla uoror top level-or duwá commander ókkolore Bangladecór hókumot zibá niki RAB asé de asé, ítarar torfóttu giraftar goijjé Bangladecór Cox's Bazaror ataraf mazé ziín niki Rohingya refugee camp asé de asé, en tu en hoiyére zanaiyé. Toi Bangladecór zibá niki RAB department asé de asé, ítarar torfóttu húsuson endilla ziín niki mujirem ókkol asé de asé, ítarare sek goríbar erada loiyóre, operation solaibar erada loiyóre, endilla Bangladecór refugee camp hoódde ziyán niki camp 15 adde camp 18-r mazé uggúa operation solaiyé bóle goto haliya Aprilor 4 tarikor din. Buijjó né? Ze operation ó solaiyé, operation íba solanor mazé endilla camp 15 adde camp 18-ttú duwá Nobi Huson group-or uor level-or endilla commander-ore ítara giraftar goijjé. Ze duwá mujiremore ítara giraftar goijjé de asé, íin ekzonor nam óilde Yusuf Muhammad, bafor nam óilde San Miya, ar zibá niki Yusuf Muhammad bafor nam San Miya hoódde asé yá, íba óilde camp 15-or block hecor mazé táke de endilla. Yar baade areggúa nam óilde Wasi Karim, bafor nam óilde Shabbir Ahmad, íba óilde camp 18-or block óilde H 56-or, buijjó niya? Toi ítara duní zonore Bangladecór zibá niki RAB battalion asé de asé, ítarar torfóttu goto haliya Aprilor 4 tarikor din adá duñjja, mani uggúa dergúa duwá bazer de, étunor mazé ítarare operation solaiyóre dóijje en hoiyére zanaiyé. Toi éçe ze duwár nam hoiyóm de asé, ítarar babote kessú ekká detail ó zanaiyé de asé. Foila cúruttu zibá niki Yusuf Muhammad, bafor nam San Miya hoiyére dóijje hoódde asé yá, íte óilde camp 15-or block hecor. Toi íte commander óilde zibá niki ARA Nobiyusinna group-or ek lomboror mazé íte óilde commander, dui lomboror mazé óilde camp 15 hoódde, camp 15-or uggúa íte mazí yó. Ar ziyán niki Bangladecór camp 15 Jamtoli hoódde asé, yíanor mazé zeggún niki manúic ókkolore zulum sitom ókkol goijjé de asé, maramari, haçahaçi, dhoilla bodhoilla goijjé de asé, endilla crime ókkolor mazé íba cámil accíl de endilla uggúa manúic en hoiyére zanaiyé. Yar baade ar dusara uggúa hoilam de yá ódde Nobiyusinna group-or commander Wasi Karim, bafor nam óilde Shabbir Ahmad, camp 18-or block óilde H 56-or. Toi íte bariyó giraftar goijjé de zibá niki asé, íte yó ódde Nobiyusinna group-or uggúa boro, íbariyó ódde goto haliya Aprilor 4 tarikor din dóijje. Ódde Bangladecór ziín niki éçe refugee camp-or mazé dhoilla bodhoilla zeggún niki crime ókkol goijjé de asé, manúic ókkolore dóri loi za, gunari luwa, mara, haça, dhoilla bodhoilla zeggún asé eri onora to bekkún fúnora. Endilla crime ókkolor mazé íba yó ódde cámil accíl endilla uggúa manúic. Toi ítara duní zonore Bangladecór zibá niki RAB battalion asé de asé, ítarar torfóttu dóijje, dóriyoré logiyé goi. Toi yar baade ítara zeddún niki crime ogaira goijjé de asé, íinor uore ítarar uore ehón mani Bangladecór kanun motabe karwari ogaira soler en hoiyére zanaiyé. Toi bái enol, hóbor óilde eddúr, ekkán hotá zana foredde ki ói faro né, Bangladecór refugee camp or mazé ziín niki criminal ókkol, sudda añit ókkol asó de asó, bas thaimor mazé tuáñra beca beci Rohingya koumoré zulum goijjó hoi faro, yá zendilla niki Bangladecor hókumotor torfóttu, especially mani refugee kemoré kontrol goré de ziín niki departmentor mani fulic wagaira, battalion ho, RAB ho, dhoilla bodhoilla asé eriya, buijjó niya? Ítarar torfóttu tuáñraré eri dilakkíl, zendilla niki gondiye kanoré zeto eri de eto uore mikká za, zeto eri de eto uore mikká za, tuáñra endilla gondi uore fán uijjíla, buijjó niya? Toi yar baade zeén uore zaiba, en foribá de dóro goríyoré foribá, ódde foródde no hoilé, buijjó niya? Te ekkán hotá mani rakíba de, monot rakíba de kiyór harone, ére Bangladecor refugee kemor mazé Bangladecor bekkúnoré hoidde no saiyó bái enol. Kessú kessú Bangladecor hókumotor departmentor ham goré de manúic ókkolor bútore kessú Rohingya ókkoloré átot loiyé. Sirif crime wagaira goríbolla, hóraf ham goríbolla bóliyoré. Monot rakíyo, tuáñraré ítara átot loiyé de sirif faida tulibolla bóliyoré tarar, buijjó né? Thaimor uore tuáñre ódode ítara no rakíbo. Dhoilla bodhoilla crimeor mazé bazáiyoré endilla direct hókumote tuáñraré sida sida solai diyoré ziyór mazé, ziyór ódot fálaiyoré ódor mazé mani ki no hoó, jahannamot foóñsai dibo. Buijjó né? Yáto dhoilla bodhoilla honó crimeor mazé bazáiyoré lamba thaimolla bóliyoré góla gorí de tuáñrattu endilla mazé bazáibo. Kiyólla hoddé hoilé dhoilla bodhoilla hóraf ham ókkol goríbolla bóliyoré tuáñraré ítara cámil goráibo. Toi ítarar surai ziyán asé de asé, yían zehón muúntu aibó, e thaimor mazé íinnor babote zeddúr niki gobá ókkol asé de asé, proof wagaira asé de asé, proof íinoré mitháibolla bóliyoré no rakíbo ekzonor dua. Yar age ekkán añára hotá fúnilam, zibá Bangladecor mazé refugee kemor mazé Muhibullah sáb zibá accíl, íbaré mari félail de endilla hodún mujrim ókkoloré Bangladecor refugee kemor kessú maincé hátot loil hoil de, añára endilla ekkán WhatsApp group or mazé clip fúnilam, onora aijjó foijjonto fúni no fálla yá. Toi yían loiyóre zeddúr niki mujrim ókkol baza accíl Bangladecor refugee kemottu loil de Muhibullah sábore mani kún goríbolla bóliyoré. Ére zeddúr manúic accíl asé bekkúnoré ítara céc gorí félaiye, dhoilla bodhoilla hóraf hamot baza asé hoi, ba direct sida tiyar mazé guli mari mari céc gorí félaiye de. Buijjó né? Te endilla añára fúinni, buijjó né? Nize sugán no dekí. Te yá yó hálot zeddúr niki tuáñra criminal ókkol asé de asó, ínor hálot endilla óibo de. Tuáñraré thaimor uore gadáre ítara baf banaibó, ham furoilé tiyat solaiyóre ehón jahannamot foóñsaibo. Buijjó niya? Te háir, dua háir goríba, faille video re mumikká mari diba, oinno oinno hóbor hóbor óile aze banaralla. Assalamu alaikum.